E noqu ulutaga saka ena yakavi edaidai, mo sucu vou. Dua na lesoni e vakaraitaka tiko na noda lesoni ena yakavi edaidai, da na taura tiko na Joni wase 3, 1 ki na 13. Na lesoni qo sa qai mai vakaraitaki tiko vei au ena Siga Lotulevu, ena noqu masulaka tiko se me lesoni cava meu taura. Au a dabe tiko ena loma ni rara, au sa kaya, gu, solia mada e dua ulutaga meu na vakavunau kina na Siga Tabu. Sa qai kaya ko koya, masula kina ga. Au vakavinavinaka vakalevu ni vakaraitaka kina vei au a Turaga na ulutaga sa mai soli vei au ena yakavi nikua. Na iulutaga, mo sucu vou. Na noda bula, meda sucu vou. Na noda lesoni ena yakavi edaidai e vunautaki tiko kina, e talanoataki tiko ena Joni, e dua na turaga na yacana ko Nikotimo. O koya e turaga ka vakaitutu vei ira na Farisi, e turaga levu vei ira na kai Jutia. O koya tale ga e vakavuvuli vei ira na Isireli. Dua na italanoa e baleti koya, da raica kina, sa qai nanuma tu na turaga levu ko Nikotimo se na lako mada vakacava ki vei Jisu. Baleta ni o koya mada ga e vakaitutu levu. Era na raici koya na tamata, era na beci koya, se era na biuti koya sobu tale me sa sivo tale mai na nona itutu vakaturaga. Ia, e gu tiko ga na yalona. Na yalona e kaya tu ga o koya me lako ga me lai raici Jisu. Ia e tiko tale ga na nona rere, baleta ni o koya tale ga na ivakavuvuli e sega ni dodonu me rere. Ia, ena gauna sa lako kina vei Jisu, sa qai tu tale na nona lomalomarua me lako vakacava. Me lako me kakua ni dua vei ira na tamata me kilai koya, se me kila na vanua e lako kina, se me lako vei cei. Ena nona lako vei Jisu, sa qai bucina e lomana o koya me lako ena bogi. Eda na raica tiko na tikina e 2, na wase 3 tikina e 2. Sa lako mai ko koya oqo ena bogi vei Jisu, ka kaya vua, Vakavuvuli, keitou sa kila ni kemuni sa lako mai vua na Kalou me ivakavuvuli, ni sa sega e dua na tamata e cakava rawa na ka mana oqo ko ni sa cakava, kevaka e sega ni rau tiko vata kei na Kalou. E taro tu ko Nikotimo ena nona vakatitiqa, ka qai gadreva ga vakalevu ko koya se cava ena vakaraitaka vei koya ko Jisu. Lako tiko na nona vakatitiqa kei na nona vinakata tale ga o koya me vakatovolea beka na Gone Turaga ko Jisu. Ia ko Jisu, ni sa raici koya ga, sa vakaraici koya vakamatua, sa qai kaya o koya, sa vosa ko Jisu ka kaya vua, oya na tikina e 3, E dina, e dina, au sa kaya vei iko, sa sega ni curu rawa tale na tamata ena sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Sa ologi koya sara tu ga na nona ulutaga. Ena cava beka na ibalebale ni ka ena vakayacora vei koya ko Jisu? Nanuma beka o koya ni sa na solia vei koya e dua na ka vinaka ko Jisu? Ia, e sega ni kila ni vakatovolea tiko o koya e dua na dauveivakatovolei levu, sa i koya na Kalou. Na Kalou sa tu ki na noda bula, sa vakatataro tu ga meda raica na veika eda ulutaga tiko kina ena yakavi edaidai, meda sucu vou. Na taroga tale beka vakarua ko koya, ai, au na sucu tale beka, se meu lesu tale beka ki na kete i tinaqu meu sucu tale? O yau au sa qase. Ia, e sega ni kila o koya. E vakaraitaka tiko na Gone Turaga na veika taucoko e se bera ni cavuta mai ko Nikotimo, sa kila vinaka tu ko Jisu. Eda na raica tale ga na tikina e 5, sa kaya ko Jisu, E dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu e dua ena wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Sa vakataka vua, sa kaya vua ko Jisu, me sucu vou, se me yalo vou, me na rawata kina na bula. Na yalo vou kei na bula vou ena gauna edaidai, sa dodonu meda raica ko keda, veisautaki keda sara ga, meda raica kina na veika vinaka taucoko. Biuta tani ki dakuda na veika e sega ni dodonu. Na loma ca, na yalo ca, na kocokoco, na lomalomarua. O sa dolava na lomamu, me curu ki na mata ni yalomu na Kalou, se ko Jisu, mo bulataka na bula e vakayalo. Mo dau loloma, mo dau vosota, mo yalomalua, na yalo e malumalumu, mo dau rekitaka ka vakabauta, mo dau wilika na nona vosa na Kalou, me rawa ni kila kina ni sa dina ni sucu vou, mo sa tiko vata ga kei na noda Turaga ko Jisu Karisito. Da na raica tale ga e dua na tikina e vakaraitaka tiko na iVakatakila wase 21, tikina e 22. Ia sa sega na vale ni lotu kau sa kunea kina, ni sa kena vale ni lotu duadua ga na Kalou kaukauwa kei na Lami. Sa vakaraitaki donu sara tu ga ki vei keda na veika taucoko e vakaraitaki ena noda iVola Tabu ena yakavi edaidai. Meda kila kina, mo dolava ga na yalomu se na lomamu, me sa tiko kina na Gone Turaga ko Jisu, me liutaki iko ena veisiga kece ga. Ni sega na vale e curu kina ko Jisu kevaka e tara na tamata. Na vale ga ni Kalou sa i koya na yalomu. Mo dau masu vagumatua, mo sa wili tale ga mo nona tisaipeli. Dua saka tale na tikina eda na raica na ika31 ni na Isikeli, Isikeli 36, tikina e 25. Au na kureitaka vei kemudou na wai makare. Dou na qai savasava, kau na vakasavasavataki kemudou. Mai na nomudou dukadukali kece ga, kei na nomudou matakau kece ga. Sa dua na ivakaro vinaka e soli vei keda na yakavi edaidai. E vakaraitaki tiko vei keda meda veivutunitaka na noda bula. Meda kakua ni vakaraitaka tu ga ni da sa vakaitutu levu, se da sa vakaraitaki keda ni da turaga beka. Na ka taucoko e nona ga na Kalou. Veivutunitaki iko ga, mo biuta tani na veika sa sega ni dodonu, na vosa ca, na yalo ca, na loma ca. Mo sa biuta ga na Turaga me sa taukei ni lomamu, ka sa nomu iliuliu ena veisiga kei na veibogi. Ena imatai ni Pita wase 1 tikina e 23, ni dou sa sucu tale, sa segai ena sila e vuca rawa, oqori na tawa vuca rawa, na vosa ni Kalou, mo tudei, mo bula ka tawa mudu. Da raica tiko na veivakamacala kece e vakaraitaka tiko na Gone Turaga, se na vakaraitaki tiko vei keda ena yakavi edaidai, meda tudei ga. Meda sucu vou, vakaraitaka ki na mata ni yaloda na savasava, meda yalomalua, na yalo malumalumu. Sa kaya tiko vei keda ko Joni ena wase e 3 tikina e 7, kakua ni kurabui niu sa kaya vei iko, e dodonu mo dou sucu tale. Ena Joni tale ga wase e 3 tikina e 3, sa vosa ko Jisu ka kaya vua, e dina, e dina au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu tale na tamata, ena sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Sa kena gauna oqo meda sa sucu vou, meda sucu ena Yalo Tabu. Na veika taucoko ena takali mai na veika makawa, ka mo sucu mo tamata vou, mo buli vou, mo bulia vou ki na lomamu na veika ko na cakava. Ena vou ni ko sa vakavoutaki iko ena Turaga. Na nomu veiwekani kei ira na veiwekani ena dua na ka na kena vinaka. Era na lomani iko, era na kauwaitaki iko. Era dau vakaraitaka na veika taucoko ni ko vakaraitaka tu ni sa tekivu mada ga mai vei iko na ka kece. Mo yalo vou, mo loma vou, yalo vou, na veika taucoko me vou. Mo kila kina na ka taucoko ko sa sucu vou kina. Sa sucu dina ki na mata ni yalomu o Jisu. E vinakati e Viti ena gauna oqo me laurai na tamata e sucu vou. Me rawa kina na noda vanua me veisau ka toso vinaka ena bula ni kilai Jisu Karisito. Na kena veisautaki na bula butobuto ki na bula rarama, ka meda sa tu vata kei Karisito. Meda lako tani mai na bula makawa, meda lako ki na sucu vou. Vinaka saka vakalevu.